¿Hay gritos adentro de la cocina? Vemos el programa de tele un lugar común. Parece que en la cocina siempre la gente está gritando. ¿Es tan así? Sí y no, como cualquier otro ambiente laboral. Bueno, quizás no es como cualquier otro ambiente laboral. Creo que depende mucho de quién lleve esa cocina adelante. Mis años de formación me pasó a trabajar en cocinas con muchos gritos y también en cocinas muy calladas. Y el jefe de cocina cree que es la manera indicada para comunicarse a los gritos, vas a ver que va a ser una cocina con mucha cantidad de gritos. En cambio, si decides llevarlo de otra manera, un poco más tranquila, con indicaciones precisas y quizás levantando un poco el tono de voz al momento de contar las comandas, es un poco más relajado. Es otra manera de llevar la cocina. Yo personalmente siempre prefiero la segunda opción. La cocina de por sí es un ambiente ruidoso. Las herramientas de cocina, la apertura de puertas, el horno. Podría enumerarte un montón de ruidos que hay dentro de una cocina. Por lo que yo prefiero siempre trabajar en un ambiente tranquilo, relajado. Vos, por las cocinas que pasaste, ¿habían gritos o eran más bien tranquilas?